أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. صلاة وسلاما على حبيبنا المصطفى سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Alhamdulillah, hadirin wal hadirat, sidang jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Rilalang hadisna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rampi Makkah. Iyaro kami namalak na puryo renu pong Allah Ta'ala ada pudapungang iya naritu nariku angkana rilalang ada pudapungang ngiro angkay asan na pong Allah Ta'ala irampi. Pada lekbai acarata rilalan na iwani magi na puji fung Allah Ta'ala nariku dapu ngaki na ibage-bage riyo ranue magi nariku dapu ngaki iribage sara ini nawai pada lekba iwani ya rega bahasa ta idi ya naritu takziah. Maka berapa lama kita duduk di sini, malaikat itu beristighfar untuk kita. Melo doangin lori fong Allah Ta'ala yoro malaikat makana mamagi-magi sininna to engke hadere riak dan penget dosana. Pedek metaki tudang, pedek mega dosa nolollo fong Allah Ta'ala, pedek mega dosa tak talega. Jadi syukur ki maraja nareko letu kata te 10 nih. Asabaan pedi meta ki pedi mega tu dosa tak talolo. Jamaah dirahmati Allah. Tapi ternyata ketika malaikat naik ke atas, melapor malaikat iko Allah Ta'ala maka dah. Wang angkatongan ni ro atat tak uruntuk mak depu-depungang risik dia kampur riasang malimpung. Maka dia pun Allah Ta'ala agak dan jamah. Nasa purawi teromak baca Yasin. Maka dia pun Allah Ta'ala. Malaikat. Catak mana ngi sini na to engke koroha derek pura pugok deceng. Maka dia malaikat. Yang mana puang? Maka dia pun Allah Ta'ala. Iya yang mana? Angkat tangan malaikat. Tabik puang. Tepar jangan ngak dampeng. Iro engke hadirek. Dek na yang mana mak baca Yasin. Maka dia malaikat. Engke korawita. Letuk na sandre na matindro na. Maka dia malaikat. Cata ipu kok deceng ero. Angkat tangan mohi malaikat. Puang tabe. Engka toto na sawita hadere. Dia na lomeng kalinga carama. Dia to na baca Yasin. Tapi melo-melo manripi pa. Maka dia puang Allah Ta'ala. Catai malaikat ero catai. Maka angkat tangan mohi malaikat. Tabe puang. Magai. Engkau mau melo ulapor, ternyata engkau tahu wita letuk nama curitana, dia neng kalingi pacar ramai, maka dia Allah Ta'ala catai, catak mana ngero? Luar biasa jamaah yang dirahmati Allah, dia letuk kayak gitu dang, bepatak katai, letuk imat curita, letuk imat tinro, dah catak mana malaikat pugok deceng. Nah luar biasa, deki aja mau tamat tinro, yang kalinya jalur ceramah. Nah sahabat itu tuh mete amat ceramah paling tak 2 jam ya. Jamaah dirahmati Allah, tersyukur maraja nasabah di sela-sela kegiatan kita ini nono ibu sieng. Salah satu tempat yang diijabah ia tarimai pak dongan narufatawe ia naritu riwat tubuh sieng. Magi na itarima parel dongan natawe narikubosi nasabak si sumpungi langi. Jamaah dirahmati Allah. Magi na itarima perdoangan na tawe ya rega salah satu tempat mustajabah untuk kita berdoa adalah
riwatun nonno na bosie nasaba narikon nonno ibosie si sompungi langi si bawah tanai. Makanya nariko bosiwi isunnaga ki marelo doang agar dibaca ibu. Allahumma sayyiban nafi'an. Tentu kau nak tak patikan apalak manang Nah kian ini biasa dinafalak Tapi di toma tu nama rigaga do lengi telong. Tidak pampa doa yang lain kita minta. Tidak jadi masalah. Tapi yang diajarkan Rasulullah adalah Allahumma sayyiban nafi'an. Fuang panonnoi yari gawereki bosi yang kemak baraka nan yamaki guda. Ayo. Jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita duduk di rumah kediaman almarhum Bapak Abdillah bin Azikin. Tentu sikdi tomatua kami nam mariorannu makokonge ia naritu tomatua ta almarhum. Magi nasaba egana atau hadireki acara takziana. Tungka yang kahadere kue Pak Bu telu apalan nalolongang agero nomor sikdi apalan maringkalingat carama. Na iya apalan na to mengkalingat carama pada nareku masem paja sunnah isaratu rekan nalaleng na siwani. Tentu iya matanre angkat na. Nasaba idi nareku melok jamai saratu rakasaman na sedi dilek jamai. Tentu dek patuga gari fallaw nget tak pura pugo sempaja sunnah saratu rakalalan na siwani. Nasaba macawe ini ular ramalang biasanya itu ye ipoji idi nareku engka imang masih jae masih tak bacana. Jangankan 100 rakaat, 20 rakaat lagi sempajat tarawih biasanya kasih si patung ke menibawa pu imang si bawa pu kate. Nalabirangi arurakange sementara nareko mak bicara gabay nalabirangi 20 karunge daripada arwe karung. Tapi nareko mak bicara pakosyaki Allah subhanahu taala binafojiwi arwe rakade bandika 20. Itu pun areko naruntu imange na lagu-lagui yarega dengan nada-nada biasanya tu 5 kabi. Aku naruntu imange mak baca lamba-lamba Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Nakabi-kabi po imang. Awe pasijak-sijaki ni pemang. Nakura-kurangi si po imang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Allah day pa na fojiwi. Ia magay na foji. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Makura na foji. Melok kita masuruga. Magi pa na megala da tawar manawarta. Melok tama suruga na kemo dala cede. Bara si di dangkangang iya pa tu na mega iruntu nariko mega itu modal. Jadi jangan keberatan nariko malampe-lampe baca na pu imang. Tapi tengah-tengah na pu ima ta baca. Aja nama masih jae aja to matengah tengah-tengah. Supaya dia nalari rumahmu nasa mega tu patarawi cow. Dia mai dia muhadire na supaya metala ada baca na pu imang. Metalada. Akhirnya tulis sampai masih ikege na naseng masih ya tuh naruh rumah berjamaah. Jamaah dirahmati Allah. Kita duduk di sini pahalanya 100 rakaat. Kemudian pahala yang kedua yang kita dapatkan adalah pahala kehadiran takziah. Tuda-tuda ki bagai-bagai sara ini nawana punna boleh itu dianggap ibadah lolungat ki apalang. Kemudian yang ketiga adalah kita mendapatkan pahala sedekah. Tentu tadi kita sudah menikmati hidangan yang disiapkan tuan rumah. Nah ia tu pasti dekai, ia tu kami nama bulan na lolongat tomate tak lekuk buruk. Pasti dekai tu pertama na lolongat tomate tak lekuk buruk. Mon ripe ia pakas yang lenge. Makanya itu sangat dianjurkan nariku engka agagi fainna ke kitandre. Makanya juga saya selalu sampaikan makada
Akkoloki acara taksiyae munimaga asota puraki manre ko bolata na angka aga-aga ifale na anreki nareko denule labe nanre ta usahakan minuki nareko minu sila deki anreki gola-gola. Padamu itu apalana pahala sedekah yang kita dapatkan. Ampai tomatot ta jamaah yang dirahmati Allah, riolo pa na riolo nareko angka tomatina maka iga pasidekana. Maka iga pasidekana tomatot ta. Biasa tuh nareko angka tomate ipasipulung yero wajajunna. Kemudian ya berangi. Tapi perlu pakata jangan kiri falau tak makada ajakin angka pahangi makada nareko deta masih dekat wajaju dena bajaju tomateta nareko deta masih dekat sandala dena masih dekat dena sandala tomateta deta yang kasoro tomateta dena kasoro sermo dena pangala taala. Nasa mega to kampung uruntu nareko tomatena makunrai na pasipulung ero wajajunna makunrai napa narengi puimang. Nareng pu ima waju bekas na tomate. Kira-kira nareko pu ima tak tareng waju bekas na almarhumah misalnya. Latu iko bolana matu makutana benina. Baju age ding. Nasa baju na tomate Allah. Kira-kira melo gepake ding. Makanya jamaah dirahmati Allah, nareko tomate tak makunrei de tomatu na marigaga nareko makbereki wajaju oroane nasabak magi imata oroane nasabak angkato kampo dena melo mak bera waju oroane nareko tomate na makunrei dena melo mak bere sandala makunrei nareko tomate na makunrei niga memat tawereng na pu imata orane. Puimat taurane. Makanya bagus juga itu nareko angka tomateta tabecik-becik memang nih puimat tetangga-tangga memang samana puimang ukuranna M atau KL. Maka kasih baju ukuran L. Ay aja dari waju bekas kasih nah. Iro tomatuata magi nariolo baju bekas na pake nasaba mabela pasae dena pada idi makada kumelo ki mali wajaju de gaga pak balu ko ni idi ko maku kunge engka pak balu waju ni we ngaramo pa to moto aku ero termasuk nenekku Pak Bu. Saya orang Bone juga. Yaro nenekku de pasat dinangka na liak ka wajaju pas di badang. De panangka na liak ka wajaju pas di badang. Makutana ka nenek magi jero kasih na tuli logam anak bajaju aga nasa nenekku utar waki wa kerena. Magi, dia apa ini tawa kada malemak ni maku kuna rekomelo ki mili wajaju. Jadi makanya ini yang menjadi tradisi kita. Nareko angka tomate tak biasa ya tomir wajajuna tomate na pasifulu nak bera sebenarnya tidak mesti dan tidak harus. Tandra napahanna tomatot tak riasengi pasideka makai gunana ritomateta. Makanya juga kalau ada orang mati itu biasa ki runtu nek burangi tomatena nan remak koring. Toh? Nan remak koring na tepangi telo ya setna. Agar pas sabarana nan remak koring. Nah, ternyata iya noro kami nama lemak. Magi aku tapat tahu nasu ni nandre tatapangi talo nareko manasu nandre kan maratu ni talo marangi talo wa dini tandre tapi mega tu mako kung itaw din namelo mandre iyaro nape maliangi sebenarnya makan jane reko yandre nasawa magi manca di pasi dekai yehe manci pasi deka tapi nareko palik na takkala dik gaga melo mandre na mawari nandre aja tak biak bawangi asi dekangi makutana gitu kapan? Niga na melo manre pasti dekan andre wari. Niga na melo mala pasti dekan andre wari. Dek, maka ega melo mala itu pasti dekan andre wari. Nomor sidi manue. Nomor 2 itie. Nandre mana ngiro? Makutana ski mancaji apalaga. Mancaji apalang nasabah itu pasti dekai dan dia bawang untuk rupa tawe tapi sinina ia angker lebok na tanewat di mana di sidekai. Dalam hadis Rasul disampaikan man yazra'u zar'an. Nigi tomat tanah-tanah sedi agaga. Fayakululahu. Kemudian
Iro tana-tanana engka mandrai niga mandrai. Toirun manuk-manuke au insanun rufatawe au bahimatun yarega olokoloe illa kana lahu bihi sadaqah. Sangadina iro agaganan re olokoloe manca di pasidekka maneng. Jamaah dirahmati Allah, sehingga tabe taparja dampa idi pak galunge ajak motamalat dek masara nare kunan re balau asita tanya ke bawah ni pasidekah. Tanya ke bawah ni pasidekah ku tapi nareko galuta metulinan re balau nama kanjak mi pak kosiata ipasumi seke tarau lalo ki mele lo galunge purata masam paja subuh lo lalo ni galuta macene ki macene koro macene ki macene tapat aja lo bawa ni bali galuta balau letek ki koro mandre nasaba itu balau anu panca jinna fu Allah taala tane tu bawan poliritane tapi angka tu balau nonno polir lagi nasaba angka di kampung makon tak balau tapi ternyata dia nak capu angka metu paturu karena ini Allah sudah atur nerima kuan naro idik rufatawe kita hanya bisa berikhtiar. Jadi pas sidekai wading nalolong waditu ya berang lori olokoloe. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tabe taparja dampa dua telu kampu unroi dek nagaga cara mata siapa anda idi magi nasadena letuk bacana yasinge dan letuk suratul Fatihah tabe taparja dampeng engka desa na nabita pakas imaka da letu iya tu perelo doang ngenge letu iya tu agaga takiri ngenge untuk keluarga ta yang mate dari Ibnu Abbas ini aga naseng Ibnu Abbas marran nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala qabrain engka nang kawatu nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam laba iri dua kuburu kemudian Rasulullah mengatakan innahuma la yu'adziban. Ibnu Abbas majapun atau angkeri lalaku buru matengang ricallari malika wa ma yu'adziban fi kabirin ricallai nasabatannya to dosa maraja na pugau. Ternyata dosa becu mapacal lagi. Dosa becu mapacal lagi. Kubur yang pertama Bapak Ibu yang dirahmati Allah ternyata kubur orane. Agar dosa becun orang ini nasa nabita sehingga ia pecalangi matu rela kuburu. Ternyata dosa kecilnya laki-laki kata Rasulullah la yastatiru minal bauli de nama pacit capak temena. Tabe taparjang ka dampet tematuaku orane engka hadere na sabab biasalah den uruntu ya orane nariku maseka ni teme. Pega maseka melo teme kendro lo asala melo iteme. Batalo ka naruntuk batalo ka namba bangoto naruntuk bangoto namba tembok naruntuk tembok sinateme baka mega tu orwane nareko joker si di Allah lang misalnya musafir ke Makassar biasa mata ya uita mata iya tahu Pak Supir kiri Pak Supir magaki melokat teme gangkana ifalepang mak biring kuiri lalangero teme na bukan ero talet na sularana aga na teme purana iro langsung menre langotoy tabe taparja adam berarti dia iro nak bisa ye dia na paci capat teme na aga mi pelek na jama nasaba itu orane nareku purat teme apalagi rival lawangenge dia nak bisa nak kena geti-geti ni tabe taparja adam itu pak geti tannya pak bisa tannya pak bisa tu pak geti-geti makanya itu nareko loki risik di ala lenga makanya nareko tiwiki uai nareko meloki teme ya naro ta pake ya rega pakai ki tisu tapi tisu yang boleh kita pakai Bapak Ibu yang dirahmati Allah ternyata tisu basah meskipun wangi dan awak diri pakai tisu biasa mak bisa tapi tisu aga paling nah tisu kering termasuk tisu kita di sini. Tisu kering itulah yang boleh kita pakai bersuci. Nareko tisu mapica, dena wat di magi nasang andre guru tala kita na patah sandra minajisi dena paleisang. Hanya menyebarkan najis tidak menghilangkan, ya rega tidak mengangkat najis itu.
Namanya maka je tu aga diri pakai mak bisa. Dawat dito dipakai mak bisa. Dawat dito. Nih kita perhatikan ni aja kama daw lalatang daw kata man rasa gitu. Melok kama ni made cina makata lamarufa ai. Ta perhatikan toy wat di mato tu pakai batu Nah kita perhatikan lalai makada mapaci mua gairo batu Jangan sampai engkau teh manuna. Nasabah mapaci topa tu engkau teh manu itu raja aji. Jadi ya dosa becu no orane mapacalangi Rasulullah Taala. Kemudian Rasulullah mengatakan, kubur yang kedua ini adalah perempuan. Ternyata kubur nomor 2 kubur makun rai. Agak tahu si dosa becu na makun rai. Maka di Nabi ta yamshi fil ardi bin namima. Dosa becu na makun rai yanaritu napojila de tala ijana padan narufatau. Dek tu nafada orane, aku orane si puluh-puluh mak bicara aga na carita padan na orane. Tapi aku makun rai si puluh, makun rai orane na carita mana. Yaro orane ko si puluh ni galun na na carita, orane ga mengala, magamu tu dek tu gana jin cola-cola ngaseta. Pupu aga ta pake, uri aga, poska aga, racung aga. Iya meron na bicara, po di makun rai. Lo ni lagi acara maktazie, kiru anin nasi bawanan acara itasi. Aro, demeto na lolos, digaga lolos. Pokoknya sini lutu, sini na lepakan lila. Jadi iya ro, dia nulis si sapi Tidak, dia nulis si sapi. Dosa becut na orane, digaga wita makun rek jamai. Dosa kecilnya laki-laki tidak dikerjakan oleh perempuan. Buktinya apa? Aga buktina. Termasuk ke kampung tak dewi sengiro. Macam nena, macarama bapak ibu yang dirahmati Allah. Dek pagaga kampung uruntu, iro makun rayet teme tetong. Tapi desero ke kampung tak. Maga ibu ke kampung tak. Tetong ke makun rayet teme yarega tudan. Atudan matoh. Bahaya tu nariko teme tetong makun rayet lempe. Lempui. Kemudian poin penting yang ingin saya sampaikan makada, lanjutan hak desa na Nabi tak perlu dipaham makada. Ternyata setelah Rasulullah mengetahui makada, to angkela kubur yang matang anggri calari malaika Kemudian Nabi tak fa'akhadha jaridatan rotbatan, male Nabi tak pala pakaroma ia maloloy, pal pakurma yang masih muda. Fagarazaha binisfain. Fasyaqaha binisfain, kemudian dibelah dua. Furana na puek dua ya ropala pakoromai nabita fagarazaha enapa na pacorang ditancapkan di dua kubur tadi itu. Ditancapkan di dua kubur. Makutane Ibnu Abbas, limadza fa'alta hadza ya Rasulullah? Aga gurana kita jamai surah Allah Ta'ala. Maka Nabi tak yuridu ayu khaffifa anhuma wa kilorang selama engkau mau fi mapica. Ia pala pokoromai mata sabela rifang Allah Ta'ala nasabari iringa ngepacalan atau angkela lekuk buru. Jadi pala pakoroma bawa na cicara Nabi tak koroya set nakuk buru pala pakoroma mudah. Ia mapica emo pa tanya marakoi mapica emo pa mata sabela rifang Allah Ta'ala nasabari iringa ngepacalan atau angkela lekuk buru. Apalagi nareku anak taon na iro luar biasa sudah baca surah Yasin. Tentu lebih mega apalan na iru surah Yasinnya dibandingkan menancapkan pelpa kurma tadi ini. Nah ya tona na kamalaka tomato attae nareko angka tomatena biasalah dan itu irita na taneng bunga-bunga ya na aga gunana supaya nareko na tanengi bunga-bunga engka mata sebbe korea na kuburu Nasabana rampia ke orangnya sabbahalillahi ma fis samawati wa ma fil ar. Ternyata sininna yang kerlebok na tanay rilangi mata sabbe mana dari Allah Ta'ala. Semuanya bertasbih kepada Allah. Termasuk tadi pelpa kurma, termasuk tadi bunga yang ditanam. Ampe itu biasa toy yang kalinga. Biasa toy yang kalinga makada. Nah, baja sanga die
Mulau masyara kuburu. Ajak lalu mucabu isarina. Femali. Makumato ko kampot tak? Ajak tacabu isarina. Femali na. Ternyata aga gunana. Gunana yan naritu narikota cabu isari mapat tu tasabena lorifung Allah Ta'ala. Berarti mapat tu apalana na lo tomatita. Iro tomatuata maka kanja pak disengenar itu juna atau matengenge hak deset nak kamalakeng tapi dek mitu nafala termasuk ini. Biasa tu narekolo masyarakat kubur tomatuata aga na bawah talun rufa tu. Nomor siditi we. Nomor 2 tiwi dau pandang. Nomor 3 tiwi dui pasideka. Ibolo uye ifica-fica ki iro kubure nasaba anare kuma pica iro kubure berarti itu air bertasbih. Iro we mata sebe. Kemudian kenapa daun pandang? Ternyata itu daun pandange dua alasan atau matuat tak napilai nomor sidi iro daun pandange matengah tu marakko banyak kandungan airnya. Matengah tu marakko. Nasaba ko matengah marakko kami tai te mata sebe. Kemudian alasan yang kedua, magi ro tomato tak do pandang napake. Magi do pandang, ternyata do pandang itu wangi. Magi ko wangi wi, napuji malaikat itu mawangi. Jadi nareko meloki nak deperi malaikat, mawangi ki. Nasaba ko mabo sopek ki mabela malaikat. Mabela malaikat. Taneje itu bawa malaikat caci bau bau makaleleng ini lagi rupa tahu titi ni gere nari kungke laki tak boleh galunge tetik we pusakna tetik pusakna ya wana kalepana kira-kira maga rubauna ini lagi rupa tahu cacai bau makaleleng apalagi malaikat jadi ero alasan atau matuata. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi upakasa kegipe mo makada. Yaro tomato ta mega mo pahapahana ba pikogi carane ro na pajuka yaro tomatena. Termasuk na rekupuran ni icamay ya tu tomate. Ipanonno ni fole adenge kang makada ni tawe. Te ipatukana. Aga patukana di ko manu tu yali pasato. Aga di ko kamputa. De toga yali pasamanu. Biasa ang kaya lipas sa mano. Sebenarnya ya pasti dak kamato, tapi nariko de tapang aja na tubugoy. Pura si mato ya itaro niko abule renge makada ni ya toma orone ada peni di makun raye. Madape ni makun raye naka. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah sampai 3 kali. Sebenarnya ya dia yak bawai na sabana bitta tu nareko angka tomate rewatuna tuo di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aku angka tomate biasa iya ro nakka metwe katalu tapi makutana na bitta aga nakutana na bitta hal indahu dainu aga batuana angka ga indranna makuta kumakari sahabat maaf ya Rasulullah dek to magagay surah na tala nakasi nabita makutana si pe mga hali indahu dainun angka gainranna aku makkadai sahabat maaf ya Rasul det tomagaga nakasi sampai 3 kali Rasulullah mengangkat itu nariko det togaga matte makada dega gainranna surah ala pateru ni nabita pakutanana magiro idi kota nang ugi makunrai isurum makkai aku ditandrana acana tomatuata. Luar biasa cerdas orang tua kita itu. Makunray na pake. Nasaba iro makunray na semana rahasia. Na semana rahasia. Jadi yang kunaka ini makunray kan harus mak jeli-jeli matanga-tanga. Oh, dito gaga seding. Inderna. Nasaba itu makunray niseng. Oh ya anu pura mapak boting 10 doli si siru na indreng mapi to silusin na pura na anu na palesu kamakun remiseng ya romakun reye tanya bawang indra na nisang indra na tolay nga nisang yan macicilang
Luar biasa meto. Engka mak ibu-ibu biasa. Maka tabat teperja ada pemagi teh sama kada bortoro cicilang ero. De ustaz, yakin dan percaya iya romo turut na pakai motor cicilang. Maka magi teh sengi. Maka de ustaz, tenaki campe tengkalingo nina. Maka magi nina. Engkalingo ustaz. Indreng, indreng, indreng. Aduh. Tiga sih mite maka dah aku ke motor reng cicilang. Wasa boje itu pada mana unina motor dek paling dah pada. Makun remis rahasia. Jadi itu dek tuh ya naro hikmana makun re mana na. Inaro hikmana makun re pacarita supaya mukba iro rahasia. Nasabah iya tuh nareko mati tahu talle tuh agak-agak perlu diperhatikan. Nomor sidi wajah indrana nareko angka to mati dia nagura wajah indrana tak gatung irona antara langit si bawah tanah. Tak gatung irona antara langit si bawah tanah. Kalau utangnya belum dibayar, makanya ini nareko tamatuat Abdullah bin Azikin pastikan maka dia toga garo indrana. Nasabah ini rupa tahu biasa aja tuh dia sengaja mindrang. Khusus deh ibu-ibu nareko engka acara mapakue misalnya, acara takziah atau acara boting. Nareko bali bolana mek bu acara, biasanya tuh maparuru. Mala nandre. Mala pakan riang. Toh? Mala siru, mala pane. Dek pa baja ma tuh acara na palitik mana nih anak na laki na mandre ko bali bola. Tapi madoko to paro. Madoko. Mala pane. Hari pertama mala pane sindiro. Baja dek pada bale siro pane, mala si aganga. Bajana mala si gangkan na silosi pane ko bolana. Na lupe palesi. Makanya juga itu nareko angka acara. Pura ki mapak boting, pura ki buat acara tampungan, takziah dan sebagainya. Masih tu sibuk kasih pun na boleh awede si gaga patoko na oringe. Dia gago ring sidi dega siru sidi dega pane sidi. Magi maparuruma na metoki tabe taparja dampo indrangye. Jangan sampai gara-gara sidi siru, gara-gara sidi pane mati ipan rasa-rasa kira simon rina Allah Ta'ala. Perhatikan ibu kalau suki matu ke bolanta. Perhatikan maka dia toga ga siru na bali boleh ta'ala. Dia toga ga pane na bali boleh ta'ala. Apalagi mako ko macale ini ular ramalang. Termasuk ini repuasata. Lepo mana ini repuasata ga? Dua talung ngaso pa nito mapuasa. Kamu pa din na lepo indran na. Aja ki macapa indran mo to ye. Indran. Semua ini harus dibayarkan. Kemudian yang kedua, age yaro yan naritu wasiat. Angka ga wasiat na almarhum, aku engka pasen na makadana kumati ka baja sangadi kumon mo lemek ka maka sebaiknya ditunaikan. Nah, nari kumati ka apa kue. Itu namanya wasiat. Kau engka wasiat na tunaikan. Tapi engka tu wasiat na tomat tak dena wadi dipenuhi. Tidak bisa dipenuhi seutuhnya age yaro. Nari kumaka de tomat tak na nari kumati ka baja sangadi. Sinin nawaram paraku wawaka pekamanengi. Dena janji nasabah magi yang ketiga ini perlu kita perhatikan agero mana warisan. Warisan harus dibagi juga. Jadi nareko engkau wasiat na tomateta tidak boleh kita sedekahkan semua tapi harus juga dibayarkan utangnya kemudian bagi warisannya. Nah, iro warisannya memang perlu tuh malah perlu ki mati ke bagi magi nasabah dua telu kampung uruntu masih lesurut dena sewa ada magi gara-gara mana magi dena sewa ada kakak melok mala mega adi cem mala cek de maga tanah siruntu jamaah ini rahmati Allah. Kemudian itu juga perlu juga saya sampaikan. Nule mau wereka pateng kelingai di makunrei mage. Ternyata iro makunrei mak jujungi orwane malempai. Nareku mak bagaimana gitu mana ki sebenarnya dua tawana orwane sik di makunrei aro. Tapi nule tu kapa werek mata nek tanah riseseta magi idi tona pak di boleh tomatuata idi tungkai arega idi poboy. Tapi ternyata Allah magi na idi cek de tawata.
Makanya itu orang tua yang masih hidup, maka anja pakasih lalu kasih na nasabak. Ia tu masih lah surah matu anak tak dina sewa ada nariku dina maka anja bagina. Nasabak nariku orang para milok mana tu malam mega. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jadi naro telu agak-agak perlu diperhatikan. Kemudian yang terakhir jamaah dirahmati Allah, maka da makanjak ni ro launa to matwat tak ba fa Abdillah, magi maka da wasa makanjak ni launa. Keluarga yang ditinggal kamu hom bersabar. Magi na makanjak launa nasaba angka mai kubolana mati. Angka mana moki hadiriki acara takziahnya. Nah gena malah de na puminasa to matwat tak. Ampe tu narekko menrek bola baru ya regalete boleh to matwat tak. Na doko kaci pusibolana. Magi na doko kaci pusibolana. Na kelorengi, na lasenus-senungangi, bola nama tu non rimate. Bola nama tu non rimate. Jadi, nasabak ko mati ki rival lawangange, belum tentu tu angka kiringnya ki pada lulangan, belum tentu angka tema ki korang, belum tentu baca ki yasin, belum tentu kita diadakan acara takziah seperti ini. Jadi maka anjak ni lawan atau matuat tak yaro, dan mati ini adalah jalan yang dibuka Allah, ilalang ia nek buefong Allah Ta'ala, untuk pasuku inya menah pakasas kiki pemang iya amate ngenge lalenek bu Allah Ta'ala pasuku inya menah. Nah sama kedan reguruta Profesor Quraisiham, kematian adalah nikmat. Magi dek tu gaga nyama syukuri lebok nai tanah, dek gaga suksa syukuri lebok nai tanah. Magi aga tapoji tandre tapoji mandre tunu bale, dek gaga tahu mulai mandre tunu bale eso tunu bale esoe, tangaso tunu bale, wani tunu bale, bajana tunu bale, tangaso na tunu bale, siwani tunu bale. Bosaki, degaga nyama suku, makoto paro degaga susah suku. Matu pira sirmon rina fong Allah Ta'ala sukunya menge, suku susah. Jemaah dirahmati Allah, saya kira itu yang bisa kami sampaikan. Kita tutup dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Oh. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebagian terakhir kita baca suratul Fatihah ala hadiniya syai'ulillah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wassadah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.